Zoo nkauj, zoo nkauj kawg. Ntxim li uas yuav muaj li uas 20 kiv. Ntxim li uas phaj ej tshab. Peb qhov qhov caj mas sab no muaj ntau hab. Loj tiag tiag. Ntug ntau tshaj, de ib tsob tsob no mas, cia ib tsob tsob no mus xwb lauj. Yuav cas ntim tau hnav xeeb os. Peb plaub leeg peb tau plaub xees lawm, tshuav plaub xees hab no rau peb plaub tug. Ntug zoo nkauj tas kawg. Toj no puas yog toj hmab os? Plaub toj ha. Tag kis no qhov hmoov ces yog qhov no ntag. Tag kis no li feem os. No peb khawb tsis tau tav su, peb twb khawb tau plaub xees no. Ho yog muaj, muaj tias ib tsob ib tsob na ib tog khawb ne. Twb tau ib xees. Ces tsob uas hais tim pob tsav loj nyog na. Qos twb tawm. Tab ntshai ob tug mus ntej no ob tug pom ob tug khawb tab sis ob tug khawb ntawm kav liam. Ho muaj ib qhov tsob ntawd kav cub nkaus os xwb. Tsob no qos ntev mas ntshai ntau heev os. Tsob no qos pob tsaub.